Pas l'admirable en vérité, je crois qu'à la postérité, on sans cesse l'horizon bouge. Le reverra s'appelait au flanc, était barbouillé de blanc, de jaune, de vert et de rouge. Même jusqu'à Madagascar, son nom était parvenu. C'était selon tous les principes qu'après les cercles de papier, sans jamais les estropier, traversait le rond, les pipes. La pesanteur affranchie, sans y voir clair, il eut franchi les escaliers de Piranèse. La lumière qui le frappait faisait resplendir son toupet, comme un brasier dans la fournaise. S'élevait à des hauteurs telles que les autres auteurs se consumaient en lutte vaine, me trouvait décourageant, murmurait quel vif argent ce démon a-t-il dans les veines. Où le peuple criait bravo, et lui, par un effort nouveau, semblait roidir sa jambe nue, et sans que l'on sût avec qui, le témule de la Saki parlait pas en langue inconnue. Était avec son cher tremblin, il lui disait théâtre plein d'inspiration fantastique, en plein qui tressaille des mois. Quand je prends l'élan, fais-moi bondir plus haut, planche élastique, pleine machine aux reins puissants, fais-moi bondir, moi qui me sens plus agile que les panthères. Plus haut que je ne puisse voir, avec leur cruel habit noir, ses épiciers et ses notaires. Par quelques prodiges pompeux, fais-moi monter si tu peux, jusqu'à ses sommets, où sans règle, brouillant les cheveux vermeils, les planètes et des soleils croisent la foudre et les aigles, jusqu'à ces éthers pleins de bruit, mêlant dans l'affreuse nuit leurs haleines exténuées. Les autant ivres de courroux, ormes échevelés et fous, sur les seins pâles des nuées. Plus haut encore, jusqu'au ciel bleu, jusqu'à ce lapis dont l'azur couvre notre prison mouvant, jusqu'à ces rouges orients, où marchent les dieux flamboyants, fous de colère et d'épouvant. Plus loin, plus haut, je vois encore les boursiers à lunettes d'or, les critiques des demoiselles et des réalistes en feu. Plus haut, plus loin, de l'air, du bleu, des ailes, afin de son vil échafaud, le clown sauta si haut qu'il creva le plafond d'étoiles, au son du corps et du tambour, et le cœur dévoré d'amour alla rouler dans les étoiles. Bleu ou noir, tous aimés, tous beaux, les yeux sans ombre ont vu l'aurore, ils dorment au fond des tombeaux, et le soleil se lève encore. Les nuits plus douces que les jours ont enchanté les yeux sans ombre, les étoiles brillent toujours, et les yeux se sont remplis d'ombre. Oh, j'ai perdu le regard, non, cela n'est pas possible, se sont tournés quelque part, vers ce qu'on nomme l'invisible, comme les astres penchants nous quittent, mais au ciel demeurent, les prunelles ont leur couchant, mais il n'est pas vrai qu'elles meurent. Bleu ou noir, tous aimés, tous beaux, ouverts à quelque immense aurore, de l'autre côté des tombeaux, les yeux qu'on ferme, voient encore. L'aube d'un jour sinistre a blanchi les hauteurs. Le camp s'éveille, en bas roule et gronde le fleuve, où l'escadron léger des Nubides s'abreuve. Partout sonne l'appel clair des buccinateurs, car malgré Scipion, les augures menteurs, les trébillats débordés, et qu'il vente et qu'il pleuve, Ambronius consul, fier de sa gloire neuve, a fait lever la hache et marcher les licteurs. Rougissant le ciel noir de flamboiements lugubres, à l'horizon brûlaient les villages insules. On entendit au loin barrer un éléphant. Là-bas, sous le pont, adossé contre un arbre, Hannibal écoutait, pensif et triomphant, le piétinement sourd des légions en marche. Comme un vol de gerfaux, hors du charnier natal, fatigués de porter leur viseur hautaine, de palots, de moqueurs, routiers et capitaines partaient ivres d'un rêve héroïque et brutal. Ils allaient conquérir le fabuleux métal. Le Cipango mûrit dans ses mines lointaines. Les vents alizés inclinaient leurs antennes au bord mystérieux du monde occidental. Chaque soir, espérant des lendemains épiques, l'azur phosphorescent de la mer des tropiques chantait leur sommeil d'un mirage doré. Ou penchés à l'avant des blanches caravelles, ils regardaient monter en un ciel ignoré, du fond de l'océan des étoiles nouvelles.